Some random guys stole a police truck in Hidalgo. In Aflayayucan, Hidalgo, a group of guys of a community called La Nopalera stole a patrol from the local municipal police. They recorded themselves very happy, sending greetings and laughing. The municipality says that this will not be tolerated. I will leave you guys with the video where you can see they're like very happy, drunk, and not giving a fuck about anything. They're even making fun of the police. Tranquilo, mintiendo, la verga, no mames, mira, ahorita traemos la verga, no mames, mira, somos pueblo, hijo de la chingada, somos, mira, líder del pueblo, hijo de pillo, traemos la puta de la presidencia, a su pinche madre, no mames, que no se hagan pendejas, hijos de pinche. Un saludo para mi compa Juan Rodríguez hasta Georgia. Pedro, el Chenturo, que vamos a traer a la patrulla, vamos recio. Pinche madre, no mames. Aquí ya vamos en camino. Mira, vamos a ir vamos por el Huachicán. primero sepa su puta madre. Un saludo a toda la gente de Naste, Nopalera, hasta Georgia. Toda la gente que se encuentra en Atlanta, Georgia, Gente de pueblo, una puta patrulla. Un saludo para mis camaradas, los chentes de la Boxta también. Los pinches de la Boxta, que somos